dit lutin viveur comme des rois. Ah ah, Rainbow Bright, loin de notre terre, on peut voir Blondine et puis Tagada. Ah ah, Rainbow Bright, là où l'arc-en-ciel n'est pas un mystère mais un cri de joie. Ah ah, Rainbow Bright, lumière de pastel, couleur que grise mine jamais n'éteindra. Ah ah, Rainbow Bright. Bonjour mes amis, nous allons vous raconter aujourd'hui l'histoire de Blondine, princesse de Rainbow, l'arc-en-ciel. Vous pourrez lire cette histoire dans votre livre d'images. Vous saurez que le moment de tourner la page est arrivé quand vous entendrez les 7 notes de musique qui correspondent aux 7 couleurs de l'arc-en-ciel. C'est bien compris? Alors commençons. Le ciel est rempli de choses étranges. La nuit, on y voit les étoiles qui scintillent comme des milliers de petites lumières. La lune, elle, change de forme un peu chaque jour et ressemble, quand elle est ronde, à un miroir couvert de neige. Chaque étoile pourrait vous raconter son histoire. Le jour, il y a le soleil qu'on ne peut regarder en face tant il est éclatant. Il y a aussi les nuages aux contours bizarres, tantôt blancs, tantôt roses, tantôt gris ou noirs. Ils voguent au gré des vents comme de jolis voiliers ou de lourds paquebots. Et puis, il y a l'arc-en-ciel. C'est un arc magique orné de 7 couleurs. Il s'élève dans le ciel comme un chemin de bonheur et de gaieté, et il apparaît toujours après la pluie. Les Anglais l'appellent d'ailleurs Rainbow, l'arc de pluie. C'est l'histoire de Rainbow, l'arc-en-ciel, que nous allons vous raconter aujourd'hui. Il était une fois une jolie petite magicienne qui s'appelait Blondine et qui habitait le pays tout plein de couleurs de l'arc-en-ciel. Elle était la princesse de ce royaume. Elle le parcourait chaque jour, montée sur son petit cheval volant qui répondait au nom de Tagada. Tagada était tout blanc, mais sa crinière et sa queue en panache s'ornaient des 7 couleurs de l'arc-en-ciel. Rouge, orangé, jaune, vert, bleu, indigo et violet. De cela, Tagada était très fière. Blondine ravivait chacune des couleurs de l'arc grâce à sa ceinture de lumière qu'elle portait autour de la taille. Les couleurs obéissaient à Blondine, car chacune d'elles était commandée par un petit personnage qui parcourait les chemins de l'arc. Roméo était le chef de la couleur rouge. Il était vif et ardent comme le feu. À ses côtés, Clémentine, couleur de l'oranger, ne voulait jamais le quitter. Elle aimait, comme dit le proverbe, jouer avec le feu. Capucine régnait sur le jaune. Elle était gaie et brillante comme le soleil. Mantoline, sa compagne, voulait que le vert fût partout présent sur la terre. C'est pourquoi elle adorait le printemps et l'été. Bleuet était beau comme un jeune athlète. Il aimait l'air pur du ciel et le bleu profond des mers et des océans. Il était fier de commander la couleur de la santé. Indigo, ravissante petite fée, était plutôt incertaine. Souvent attirée par le bleu de Bleuet, elle se plaisait aussi en compagnie de la douce Violine, discrète et rêveuse comme les fleurs qui portent ses couleurs, la violette et la pensée. Tous ces petits personnages que Blondine appelait ses lurons lui étaient entièrement dévoués. En route, Tagada! Il est temps de parcourir les chemins de l'arc. Mais, princesse, regardez, ma crinière est encore toute sombre. La pluie vient à peine de cesser. D'un geste, Blondine déploya sa ceinture magique et l'arc brillant s'éleva miraculeusement dans le ciel. Oh, merveilleux! J'ai retrouvé mon panache. Au grand galop de son cheval volant, Blondine rendit visite à chacun des lurons des 7 couleurs. Ils étaient tous satisfaits, car leurs ouvriers, les lutins qui fabriquaient sous leurs ordres tous les cristaux,
et toutes les poudres multicolores avaient travaillé avec beaucoup de soin. L'arc brillait de tous ses feux dans le ciel encore mouillé. Blondine venait de poser pied sur l'indigo quand elle aperçut son lutin favori. Il ressemblait à une petite boule de fourrure blanche et son visage exprimait la malice et la joie. Il répondait au nom de Petit Malin. Encore celui-là, vraiment, il ne quitte jamais la princesse. Petit Malin, que fais-tu ici de si bonne heure? Je vous suivais, princesse. J'ai toujours peur que Tagada n'aille trop vite et ne vous renverse. Joli prétexte. C'est parce qu'il n'a rien à faire, oui. D'abord, le blanc n'est pas une couleur de l'arc. Cesse de l'ennuyer, Tagada. Tu dis des sottises. Le blanc est la base de toutes les couleurs. C'est vrai. Sans moi, les lutins ne peuvent rien faire. Et puis, toi, Tagada, tu es blanc aussi. Moi, je ne suis pas un lutin des couleurs, et mon panache porte les reflets de l'arc. Quand je vogue dans le ciel, on me voit arriver de loin. Pendant ce temps, dans un coin sombre et triste du ciel, deux sinistres personnages s'apprêtaient à quitter le puits, leur lugubre caverne noire et humide. Ils naviguaient à bord d'un engin qui pétaradait et crachait une fumée puante. L'un était Grismine et l'autre, son serviteur dévoué, Gros Pouf. Tous deux étaient poilus, laids, méchants et ennemis jurés de la princesse Blondine. Ils voulaient lui voler sa ceinture magique, détruire toutes les couleurs de l'arc et faire régner partout la tristesse et le malheur. Grâce à mon pouvoir magique, j'ai volé au nuage le plus noir ces étoiles des ténèbres. J'en ai une pleine provision, regarde. Sitôt que je les projette sur le sol, l'herbe perd sa couleur, les cailloux deviennent gris, les fleurs se fanent. Oh là là, patron, c'est affreux, c'est terrible. Vous voulez les jeter sur l'arc? Et détruire les 7 lurons des couleurs, et anéantir les lutins joyeux. Quand l'arc sera éteint, Tagada ne trouvera plus son chemin, et nous pourrons nous emparer de Blondine et prendre sa ceinture. Alors, adieu les belles couleurs. Oh là là, patron, C'est quoi, imbécile? J'ai rien dit, patron. J'ai pas dit c'est épouvantable. Nos deux affreux complices ne se doutaient pas que leur tâche allait être encore plus simple. Tandis qu'ils complotaient, ils aperçurent, venant à leur rencontre, la princesse Blondine qui envoyait à travers le ciel des brassées de couleurs. Tout chantait autour d'elle. Patron, voilà la princesse. Et elle est seule, sans défense. Et Tagada doit être sur l'arc, à brouter des couleurs. En un instant, les deux méchants surgirent devant Blondine et avant même qu'elle ait pu faire un geste, la firent prisonnière et l'emportèrent dans leur affreux puits, sans se douter que Petit Malin, toujours aux trousses de Blondine, avait assisté à tout. Impossible, patron. Voilà 1 heure que j'essaye. La ceinture magique de Blondine est comme ciselée dans sa peau. J'ai tout fait pour l'enlever et pas moyen. Alors il n'y a plus qu'une solution. Allume le feu sous le chaudron. On va la faire bouillir tout entière et on récupérera les couleurs magiques une à une. Oh, mais patron, c'est... Oui, je sais, c'est épouvantable. Non, patron, c'est abominable. Mais nos deux lascars avaient oublié que la princesse était magicienne. Sitôt qu'elle fut plongée dans le chaudron, elle s'enferma dans une petite bulle d'air frais, bien à l'abri de l'eau bouillante. Et puis, pour se moquer de ses deux ennemis, elle répandit dans l'eau, toutes ensemble, les 7 couleurs de sa ceinture. Mélangées sans soin, toutes les couleurs firent une affreuse bouillie verdâtre. Grismine était fou de rage. Il me faut ces couleurs. Il me les faut à tout prix. Oh là là, patron, c'est raté. Il n'y a plus rien. C'est de la boue. C'est de la boue qui boue. À cet instant, Tagada, prévenu par Petit Malin, surgit à l'entrée du puits. En 3 ruades et 6 coups de sabot, il fit sauter la barricade qui fermait l'entrée. La voie était libre. Alors, sortant de sa petite bulle d'air frais, la princesse Blondine réapparut et d'un geste rapide, jeta sur Gros Pouf et Grismine une poudre magique qui les transforma momentanément en statues.
Gentille petite princesse, Tagada et moi avons eu très peur. Mais vous voilà sauvés. Ne tardons pas, quittons vite le puits noir et humide. Je dois dire, princesse, que pour une fois, Petit Malin avait bien fait de vous suivre. Merci, mes amis. Allons vite rejoindre l'arc. Tous les lurons et les lutins doivent s'inquiéter. Il faut que je ravive les couleurs. Les lurons accueillirent la princesse en faisant briller de 1000 feux le beau pays de l'arc-en-ciel. Toute leur joie éclatait dans le ciel. Mes amis, mes chers amis, suivez-moi. Allons apporter au monde plus de joie et plus de gaieté pour célébrer ce grand jour. Tagada va nous faire parcourir tous ensemble les 7 chemins de l'arc. Oh, princesse, vous présumez de mes forces. Je ne pourrais pas transporter en même temps les 7 lurons. Et vous? Ne t'inquiète pas, Tagada. Petit Malin a tout prévu. Regardez. Alors, un beau traîneau multicolore apparut au pied de l'arc. Il était brillant comme le soleil et invitait à la promenade. Allez, Tagada, rentre dans les brancards et montre-nous ce que tu sais faire quand tu es attelé comme un vrai cheval. Et c'est ainsi que pour la première fois, Roméo, Clémentine, Capucine, Mantoline, Bleuet, Indigo et Violine parcoururent tous ensemble aux côtés de Blondine tous les chemins de l'arc-en-ciel. Les couleurs se mélangeaient harmonieusement, glissant les unes sur les autres. L'arc semblait animé d'un mouvement inhabituel. Sur la terre, les enfants, remplis de joie, regardaient cette féerie. Ils devaient bien penser que quelque chose d'exceptionnel venait de se passer dans le beau pays de l'arc-en-ciel.